2022 сыл Курбуһах нэһилиэгэр сүрдээх үөрүүлээх сыл буолла. Ол курдук бу балаҕан ыйын сэттэ күнүгэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга национальный проект здравоохранения программанан врачебная амбулатория дьиэтэ аанын арыйда. Ону таһынан комплексное развитие сельских территорий диэн тыа хаһаайыстыбатын министерствотын программатынан скорай массыыната бу 2022 сылга кэлбитэ. Бу объект сүрдээх наадалаах. Бу Курбуһах нэһилиэгэ уопсайа 1200-тэн тахса нэһилиэктээх үс населенный пууну обслуживайдыыр врачебная амбулатория буолар. Круглосуточнай койкалаах. Манна Уопсайа коллективка 14 үлэһит үлэлиир. Бу объект квадратный метрэтэ 130 буолар. Толору хааччыллыылаах, туох баар медицинскай оборудование аныгылыы ирдэбиллэринэн эппиэттииринэн барыта эмиэ саҥардылынна. Курбуһах нэһилиэгэ бу хаҥа балыһаны хүрбэһэ сүйэттэн кэтэһэр. Ол курдук кини 1996 сылтан былыргы эргэ администрация дьиэтигэр олорбута. Бүгүн бу биһиги правительствобыт Российскай Федерация уонна Саха Республикатын программаларынан балыһалар тутуллуулара үрдээх улахан оруоллаах. Нэһилиэк ыраах турар, суола-ииһэ погодаттан сүрдээх тутулуктаах. Холобура бу бүгүн бу күннэргэ күүстээх ардахтар буоланнар сырыы суох буолан кыайан куораттан кэлиэхтээх ыалдьыттар эмиэ кэлбэтилэр. Курбуһах нэһилиэгиттэн тахсыбыт улахан киэн туттар быраастардаах, биһиги дьоннордоохпут. Ол курдук бу балыыһаҕа биһиги бу күннэргэ Иван Иванович Мясников аатынан мемориальнай дуосканы туруоруохпут уонна балыыһа үлэтэ 75 сылыгар аналлаах кинигэ таҕыста. Бу улахан ситиһии нэһилиэнньэҕэ сайдыыны уонна чөл буолууну баҕарабын. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн Курбуһа олохтоохторун барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бииргэ үлэлээбит табаарыстарбын, дьүөгэлэрбин балыыһа аллыбытынан эмиэ ис сүрэхпиттэн үөрэн-көтөн туран баҕа санаабыт туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу бэйэм бу Курбуһах участковай балыыһатыгар Мин балачча үлэлээбитим дии саныыбын. Үлэлээбитим тоҕору арааһынай үөрүүлээх да, хомолтолоох да түгэннэр бааллар этэ. Онно сылдьан үөрэн-көтөн эйэ-дэмнээхтик биирдэ кыыһырсан көрбөккө, эйэ-дэмнээхтик үчүгэй баҕатык үлэлээбиппит. Онон эдэр коллективка мин баҕарыам этэ эмиэ биһи суолбутун батыһан үчүгэй баҕайытык үлэлээтинэр, хамнаатынар били үчүгэй дьиэҕэ-уокка киирбиччэ диэн баҕарабын. Махталы кытта. Курбуһах олохтоохторун, биир дойдулаахтарбын, бииргэ үлэлээбит коллективпын балыыһа аһыллыбыт күнүнэн барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин балыыһаҕа 92 сыллаахха үлэҕэ киирбитим. Мин үлэҕэ киирэрбэр балыыһаҕа Донсарунова Алена Александровна үлэлии кэлбитэ. Наһаа үчүгэйдик, иллээхтик үлэлээбиппит. Балыыһаҕа үлэлиир саҥа коллективка баҕарыам этэ, үлэҕитигэр ситиһиини. Балыыһабыт сырдык, ыраас киирэн бары көрдүбүт, үчүгэй баҕайы, астынныбыт аҕай. Онон саҥа үлэһиттэргэ кытаатан үчүгэйдик үлэлээн, Нэһилиэккэ балыыһа тутуллубута саамай наадалаах дии саныыбын. Уонна барыгытыгар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, этэҥҥэ ыалдьыбакка сылдьыаххайын.